Hakin norok nugui makana ushakang je election ngmani dino khoroksa TWF ni tiprazung no TSR lathir mani hake ajaga tamo nya amato ulni koksiko hake bo khoroksa naimthang bedek ni hinjago borong no to bo naimthang bedek tutui taise sela bo bahake burinyam te lathiri ama ainyo kus gure hase hake borok tomo tiprasa hake tiprazug rok ni dama hake shak nangya tribal hinjam te hake shak nangya borok omo je joli mung joli laye tipra mothani bororok tipra sarok age saron jichong omoni tuye aini bising tike je o amte haiki tiasar je lathir nai chini tipra jog burui chini buma bodol TWF bini mungoi fire klaikya bonoro tugoi karinani bagai fire klaijaka hage omo kok tumani bising tui newspaper rongni bising tui bo Tripura rongni newspaper rongni bising tui bo kotor kai headline kanan nangkha je buri rongno amte heke je khlaimani bagui belekheno wana ma singsamo tomani bagui himale chini borok rok amte hainyo khlaijagi tongo buini borok rok no amte hai khlaijagmani chung chini Tripura sarok chini hani bagui chung kwbangma demand rok khlailai tonglai thingno chung kwbangma manta sokte rok manyangi tongo hake omo hainukmani yagulo omo je o ingras rok agi India ni borok rok no khlaimani satok pitok khlaimani police rok je naimthang bedek rok ni slamoi kwbangma amte hake butok khlai jatra potra khlai jamne ama hainyo semung to khamo kubikok sanan thangke nor bahima to community bising থেকে sala omo taise tabuk je government chalogui tongnai BJP rok kwbangma omono tui nugui tongo borok mokol bai thang on news tabuk headline kajak hake amo kun phano borok action che naya o je o amte hai samung sitra khlainai no amoni bagi tabuk Tiprasa leader rok Tipra mothani je leader rok omono tui kok sajak fire khlaijak je amte hai samung sitra khlainai rok no haipano tabuk bo action naya o je samung sitra khlainai ni birodi je sarkar tongnai je proshashan tongnai hake omono tam honi wanchungnai chini Tiprasa rok omo jeng amde haikino sasti khlaijagi tongo jeng Tiprasa rok amde haikino sason khlaijagi tongo jeng deep fried khlaijagi tongo chini Tiprasa rok tola siklikjagi tongo hinyo jeng wanchungnai bile kwbangma Bharat haktor gwnangai je buri rongni kwbangma rights lamjagi tongo hake chini Tiprasa rok ka amte hai khlaijagi tongmani chini buri rok amte hai satok pitok khlaijagi tongo romprejagi tongo bongni borok rok bai hake amono tui kunu phano chini o jaga kuskrei chini o jaga kunu na buri na sla jesapana ngdi buthar jaga ban khiudi kun phano ani amo slamjak tongphano kun phano amono tui justice manyase hinai saimano chini Tiprasa rok kubikok sana thake nora amono tui tam sanmuchung comment bising tike saimano o video no sajaka like redi share khlai di channel no subscribe khlai di bell icon click kadi hambai khulungka।